við erum með 4 börn og þau voru sko þá, 15 ára og 7 ára og svo 1 og 2 ára. Og, veist, þegar maður er með svona mikið af börnum og stórt heimili og svona, að þá finnst manni, það var bara nóg fyrir mig einhvern veginn að komast í gegnum hversdaginn án þess að þetta bættist við. Þú veist, ég var stundum alveg að klepra sko og svo þegar hann greindist þá bara einhvern veginn, mér fannst þetta bara óyfirstíganlegt verkefni. Ég bara sá ekki alveg fram á hvernig ég ætti að gera þetta. Og ég hugsaði bara einhvern veginn strax, ég verð að tala með einhvern sem getur bara sagt mér, hvernig á að gera þetta. Hvernig á ég að fara að þessu. En það munar svo miklu að geta tala með einhvern sem segir bara, já þetta er ömurlegt, ég veit það, skilur. En þú getur gert þetta og þetta og þetta og þess vegna ég geta að gera svona og ég fann bara strax einhvern veginn að mig vantaði þetta. Mér finnst rosalega jákvætt að til dæmis þegar ég fór inn á heimasíðuna til þess að óska eftir jafningjastuðningnum að þá gæti ég farið inn á heimasíðu, ég þurfti ekki að hringja eitthvað, þið veitir. Af því ef ég hefði þurft að hringja í einhvern og segja bara eitthvað, mig vantar jafningjastuðning, ég er ekkert viss sem ég hefði gert það. Og mér var alveg sama hvort það væri kona eða kall eða einhver gamall eða ungur, ég vildi bara einhvern sem hefði verið með stóra fjölskyldu og farið í gegnum þetta. Og fékk úthlutaða stuðningsfulltrúa og það bara bjargaði mér. Hún hringir í mig fyrst sko og þá var ég akkurat stödd upp á spítala, Axel var í einhverju lyfjagjöf og ég man eftir sko, ég þekkti hann ekki neitt, ég vissi ekkert hver hún var og ég vissi bara hvað hann hét. Og ég fór bara hágrenja í símann, skilur, og ég er svona frekar prívat manneskja, sko. Ég var bara, já, og bara, já. Og svo hitti ég hann og talaði rosalega lengi við hann og bara það einhvern veginn að vita af henni, skilur. Ég var bara einhvern veginn á haus að sjá börnin og og vera hjúkrunarfræðingurinn hans og sjúkraliðinn hans og ritarinn hans og læknaritarinn hans og sjá tæki lífin sín og hugsa börnin og hugsa heimilið og hann var bara veikur, skilur. Og það var bara hans hlutverk og mér fannst einhvern veginn það var líka rosalega erfitt einhvern veginn bara að sætta sig við það. Ég hef örugglega aldrei verið svona umvafin jafn mikið af fólki eins og þetta sumar sem að hann var lasinn. En ég hef samt einhvern veginn aldrei upplegað mig jafn einmana. Ef maður hefur ekki verið þarna, þá getur maður ekki skilið þetta. En stuðningsfulltrúin minn, hún skildi hvað var að gerast og hún gat sagt mér, já, þegar ég var þarna, þá gerði ég þetta. Þetta snýst líka bara svo rosalega mikið um að tala. Og ég held að maður tali ekkert öðruvísi við stuðningsfulltrúan sinn heldur en vini sína. Og kannski held ég að stuðningsfulltrúin segi heldur ekkert eitthvað rosalega mikið aðra hluti heldur en vinir mann segja. Það er bara einhvern veginn þessi fullvissa að manneskjan sem þú ert að tala við veit hvað þú ert að gangi í gegnum. Það er einhvern veginn það sem skiptir máli. Jú, sjálfsagt hefði ég alveg komist í gegnum þetta án hennar, en það varð miklu bærilegra með henni. Þegar maður heldur maður sé bara mögulega að fara að missa einhvern, að þá fattar maður hvað það yrði glatað. Þannig að ég veit að bara þetta er staðurinn sem ég vil vera á akkurat núna, og þó að óhreinastæðiskörfurnar séu bara alltaf fullar og það sé alltaf drasl hjá okkur og ég geti stundum orðið ógeðslega pirruð bara á manninum mínum og á börnunum mínum og á bara öllu, að þá er það samt eitthvað sem ristir einhvern veginn miklu greinra. Mér var ráðlagt, skilur bara taktu eitt kvöld í viku þar sem að þú er bara með persónu fyrir börnin og þú fer bara út og þú bara gerir ekki neitt, skilur, bara setja á kaffihúsi eða bara, bara fara í sund eða bara eitthvað, skilur, og bara svona hlutir sem maður kannski hugsar að maður veit að maður á að gera, þau vitið, en ef einhver segir þá við mig, bara, það er ógeðslega sniðugt, þá bara svona, já, ok, við kannski gera þetta, við getum aldrei, bara byrja að borga tilbaka allt það sem við fengum, skilur, það bara, ég hugsa að nágrannarnir okkar hafi eldað auka mat örugglega einu sinni í viku og einhvern tímann kom hann og fékk lánaða sláttuvélina hjá okkur og sló svo allan garðinn okkar og þið vitið, vinkonur mínar komu með mat og skildu eftir á tröppunum sem ég gat þá bara stungið í frysti og einhver kona sem ég þekki ekki neitt, ég þekki tengdamömmu mína, prjónaði sokka og vettlinga á börnin okkar og setti á hurðarhúnin hjá mér. Þið vitið, og maður upplifir svo rosalega mikinn velvilja. Þú ert aldrei að fara að hringja í vinkonu þína bara sama hversu góð hún er, skilur, bara eitthvað, ég er bara að klepra, ertu til í að elda mat fyrir fjölskylduna mína? Það gerir þetta enginn, þó að það myndi allir bara eitthvað, já, geggjað, ég er svo til í að gera eitthvað, en það er bara með þetta, bara að fara og gera, vera til staðar og ekkert bíða eftir að manneskjan kallar eftir hjálpina, heldur bara að veita þessa hjálp, sko. Ég held að þetta hafi náttúrulega bara mótað mann
fyrir lífstíð, sko. Ég held að maður líti einhvern veginn aldrei sömu augum einhvern veginn á lífið, sko. Ég hugsaði bara, ok, tíma þegar okkar stríð er búið, að þá ætla ég sjálf að fara á námskeið og ég ætla sjálf að gerast stuðningsfulltrúi og bara, þú veist, gefa tilbaka það sem mér var gefið. En ég held að við séum miklu sterkari bæði í sikkurlagi og líka saman eftir þetta.